Sayo Fatimoh Harun. Umur 71. Ha, takat make jus Botani tu jadinyo sego tenago tu itu sikit jadinyo gagoh, jadi ado nok lembek, nok kenali dok, tak ado. Buleh lah jadinyo kito kijo nyaku gapo jadi tak apo lah jadinyo. Ha. Ha, tu jadinyo pakai hari ni lah, jadi duk make tu habih tigo doh. Ha. Botol, make sebotol tu. Raso urat nge, tak ado raso itulah sekalo betih ni jadi lengoh-lengoh-lengoh gitu. Ha, kenali gitu ni dok. 13. Lepah tu gi hok cek keduo tu 12. Lepah gi cek ketigo tu, oh, 11. Lepah tu sembilan. Lepah hari Ahad baru ni, 14 hari bulan ni, tujuh. Ha, lepah tu kak jadinyo dio tak jadi nok wi ubat kencing manih. Ha, tak apolah, sekat ni lah dio tetap payoh mari doh lah mulo jupo hok bagi yang caro pakai kencing manih tu. Dio tak wi doh lah, dio tetap kat ni dulu dio. Dio keno ambik kak Paija tu kak. Jadinyo kalu hok tinggi pulok kak, dio suruh ambik hok tu lah. Wi make ubat dio tanyo sangat. Ha, dio kato make ubat kencing manih ko? Dok. Tak make lagi kato.